¿Por qué Voldemort no pudo matar a Harry Potter en el Bosque Prohibido? Lo primero que debemos de entender es que Harry Potter estaba protegido frente a Voldemort por varias razones. La primera de ellas es que era un Horcrux, algo que sucedió cuando su madre Lily se sacrificó para salvarle, cosa que Voldemort no sabía. En segundo lugar, cuando Voldemort utilizó la sangre de Harry para su reencarnación, sin querer adquirió la protección que Lily había depositado en Harry, creando una conexión peculiar entre ambos, haciendo que Harry no pudiera morir. Por ello, cuando lanza la maldición de Avada Kedavra, solo mata a la parte de su alma que se encontraba en su interior, algo que Harry consigue comprender en el limbo gracias a la ayuda de Albus Dumbledore.